Yosua ƒe agbalẽ, Yosua ta gbãtɔ. Mawu de dɔ asi na Yosua. Le Yehowa ƒe dɔla Mose ƒe ku megbe la, Yehowa gblɔ na Yosua, Nun ƒe vi, ame si nye Mose ƒe kpeɖeŋutɔ la bena, “Nye dɔla Mose ku. Azɔ la, wò kple dukɔ blibo la, midzra ɖo miatso Yɔdan tɔsisi la ayi ɖe anyigba si mele Israelviwo nam la dzi. Matsɔ teƒe sia teƒe si miaɖo afɔe la ana mi abe ale si medo ŋugbee na Mose ene. Miaƒe anyigba la akeke tso gbegbe la va ɖo Lebanon, tso Frat tɔsisi gã la to ava ɖo Hititɔwo ƒe anyigba la katã dzi va se ɖe Domeƒu la ƒe ɣedzeƒe lɔƒo. Le wò agbemeŋkekewo katã me la, ame aɖeke mate ŋu anɔ te ɖe nuwò o, elabena manɔ kpli wò abe ale si menɔ kple Mose ene. Nyemagblẽ wò ɖi alo aɖe asi le ŋuwò o. Lé dzi ɖe ƒo, eye nàwɔ kalẽ, elabena wòe akplɔ nye amewo woaxɔ anyigba si ŋuti meka atam ɖo na mia fofowo be matsɔ na wo abe domenyinu ene. Nu si wòle be nàwɔ koe nye nàsẽ ŋu, nàlé dzi ɖe ƒo, eye nàwɔ se siwo katã nye dɔla Mose de na mi la dzi. Migatrɔ le eyome ɖe ɖusime alo miame o, ne wòadze edzi na mi le afi sia afi si miayi. Mègana segbalẽ sia nado le nuwò me o. De ŋugble le eŋu zã kple keli be nàwɔ nu siwo katã woŋlɔ ɖe eme la dzi nyuie, ekema dzɔgbenyui kple dzidzedze anɔ wò mɔ dzi. Ɖe nyemede se na wò be nàsẽ ŋu, eye nàlé dzi ɖe ƒo oa? Ŋɔ megadzi wò o, eye dzi hã megaɖe le ƒowò o, elabena Yehowa, wò Mawu la anɔ kpli wò le afi sia afi si nàyi. Azɔ Yosua gblɔ na aʋakplɔlawo be, “Mizɔ to asaɖa la me, eye miagblɔ na ameawo be, ‘Midzra miaƒe nuwo ɖo, elabena ŋkeke etɔ̃ megbe la, míatso Yɔdan tɔsisi la ayi aɖaxɔ anyigba si Yehowa, mía Mawu la le mía nam be wòanye mía tɔ.’ ” Yosua gblɔ na Ruben ƒe viwo, Gad ƒe viwo kple Manase ƒe viwo ƒe to ƒe afã bena, “Miɖo ŋku nya si Mose, Mawu ƒe dɔla gblɔ na mí la dzi. Egblɔ na mí be, ‘Yehowa míaƒe Mawu la na anyigba mí le afi sia le Yɔdan tɔsisi la ƒe ɣedzeƒe lɔƒo.’ Eya ta mia srɔ̃wo kple mia viwo kple miaƒe lãwo atsi afi sia. Ke ele na miaƒe aʋawɔlawo be woabla akpa, akplɔ ame bubuawo atso tɔsisi lae, akpe ɖe wo ŋu be woaxɔ anyigba si le tɔsisi la godo. Le esia megbe hafi miate ŋu ava nɔ afi sia, le Yɔdan tɔsisi la ƒe ɣedzeƒe lɔƒo.” Ameawo lɔ̃ ɖe nya sia dzi, eye woka ɖe edzi na Yosua be, “Míawɔ nu sia nu si nàgblɔ na mí, eye míayi afi sia afi si nàɖo na mí la. Abe ale si míeɖo to Mose le nu sia nu me ene la, nenema tututu míaɖo to wò hã. Yehowa, wò Mawu la nanɔ kpli wò abe ale si wònɔ kple Mose ene. Ame sia ame, ame ka kee wòɖanye o, si atsi tsitre ɖe wò sewo ŋu la, aku godoo, eya ta tsɔ dzideƒo kple ŋusẽ nàkplɔ mí ayii.”